räägid kõigepealt, milleks sa praegu tegeled? Noh, valdad võrkpalliga, veega tähes siin samas koolis. No ma mängin tennist. Mida sa oma esimesest koolipäevast mäletad? Absoluutselt mitte midagi. Ei, ma mäletan ainult sellest ainult vist kaks asja. Üks oli see, et need abituriendid olid päris hirmsad, kes mind nagu sinna üks kooli viisid. See oli päris hirm, äratab palju mingit suuri torne, kes liiguvad kõik ringi. Ja siis teine asja oli see, et mu ema mingi tormas kohe klassi juhataja juurde ja mingi küsis, et kas klassis on veel mingid vene õpilasi, kellega ma mingi kohe saaksin sõbraks. Mm. Ja siis ta leidis mingi tüdruku ja siis me kohe esimesel päeval pidime sõbrannad olema. Milline laps sa väiksel olid? Samasugune nagu praegu. ma ei arva, et ma olen üles kasvanud. Ehk siis lärmakas ja tähelepanu nõudev. Paralt ise, ajalt palju mängis hästi palju, ma ei tea, aga ninatarku on kogu aeg olnud, tundes saad sega vahele ja siia maailma. Kelleks sa väiksele tahtsid saada? Businesswomaniks, sellepärast, et isa oli mulle eeskujuks ja siis ma tahtsin miljoneid teenida. Õpetajaks saada tõesti, ma saan siia maailma, kui hästi läheb siis siin koolis kunagi. On sul mõni moment või see, kuidas tahaksid meil jagada oma kooliajast, mis nagu ka meelde jääma? Neid on väga palju. Igasuguseid, kuidas me poistevetsus pissil käisime. Valdekus siis. Hea mõte oli vee seda teha. Mina, Artur, panen poissi veel, hakkasin pihta. Peaaegu rikkus me õpeta jalase läpaka ära. Jooksin tõppi trepi peal pikali. Siis direktor võib meda koolima öelda. Ja suur ülevõtus oli. Mis ülejäänud 2 tundi möödasid labiga vastades. Ja see oli mis klassis? 9. Kuidas sa ennast praegu tunned, et kas sa oled lõpul pigem kurb või rõõmus? Meil ei ole selle tunnet, et arvatavasti paar nädala pärast tuleb alles. Nüüd on niimoodi, et võiks juba läbi saada, et tund enam eriti ei ole ja puhkus. Ma olen väga kurb, ma tahaks istuma jääda mingi 10 korda selleks, et koolis mitte kunagi minna, sellepärast, et ma tean, et koolist väljas on päris hirmus ja seal on täiskasvanute maailm, mis on külm ja kole. Ja mis sa edasi plaanid teha pärast gümnaasiumi? Kui hästi läheb, saan Tartu ülikooli ja ajalugu õppima. Ma ei tea, mul on praegu mingi kahe vahel, et kas ma lähen füüsikat õppima või ma lähen režissööriks. Ja vahepeal ma mõtlesin, et ma lähen siis alguses füüsikat õppima Tartusse ja siis režissööriks. Siis ma saan kasutada füüsikalisi ja mingeid füüsikalisi teadmisi oma filmides. Mida sa arvad, et sa kõige enam hakkad igatsema, kui sa läbi saab? Inimesi kõige rohkem. Ja vist enam mitte midagi. Või seda või veel, et nagu koolis ei pea eriti midagi tegema. Et nagu ei pea ise enda eest hoolitsema. Et hoolitsevad kas õpetajad või vanemad või sõbranna. Ja siis muidugi inimesed, jah. Inimesed on nii armsad, nii head, nii... Ma ei tea, ma nii armsad, ma nii armastan inimesi. Arvates seda, et päevad on lühikesed tegelikult. Ja huvi juures istumine on ka kindlasti üks lõbusimad asja, mis teha saab. Võtaksid ikka kokku paari sõnaga kogu oma kooli ja kõik need head ja halvemad küljed. Halbu külgi ei olegi enne kui eriti. Õpetajad on tegelikult toredad, eriti noored. Ja need õpilased, kes kiruvad õpetajad, mõelgi ise, et iga on teise arvatavasti. Ja klassikaaslasest 9. oli muhedam klass, et neid igatsen rohkem. Aga praegu ka väga hull ei ole. Kui häda käes, siis ikka hoidakse kokku ja saame hästi läbi. Häbi, üks suur häbi. Ja ma ei tea, häbi, armastus ja kõik. Enam jõud häbid, ikka hästi palju häbid, sellepärast, et igasuguseid piinlike hetki on olnud. Aga pigem ikka positiivses arvamist. Jah, et mida saab pärast meelda tuletada. Ja tegelikult vaata, et need kõik asjad, mis juhtuvad meiega koolis, need
kuidagi kujundavad ju meie iseloome ja nii edasi.